Governu nomeia Zezuíno dos Reis Matos Carvalho ba kargu Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl ho mandatu tinan 3. Liuhusi sorumutu Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e, Governu aprova mós projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, hodi nomeia Zezuíno dos Reis Matos Carvalho hodi asume pasta nu'udar Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl ba mandatu tinan 3. Razaun nomeia Zezuíno dos Reis ba Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl tanba nia iha abilidade, koñesimentu no kapasidade téknika, inklui esperiénsia ne'ebé nia iha, bele hala'o funsaun ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.